¿Y si el universo nunca intentó comunicarse con nosotros, pero igual estamos escuchando? Durante décadas hemos captado señales extrañas del espacio, pulsos, repeticiones, patrones perfectos. Siempre hacemos la misma pregunta: ¿quién nos está hablando? Pero casi nunca hacemos esta otra: ¿y si nadie? Algunas señales no son mensajes, son residuos, ecos, subproductos de procesos cósmicos que no saben que existimos. Como si entraras a una habitación vacía y escucharas un zumbido. No porque alguien te llame, sino porque algo sigue funcionando desde hace millones de años. Tal vez el misterio no es que el universo quiera decirnos algo. Tal vez el verdadero misterio es que no somos el destinatario. Y aún así, seguimos escuchando. Porque el silencio absoluto sería incluso más aterrador.